guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Adazowa Shishi, you know, the ambassador of Edo in the diaspora. Evba vbe ye ambassador ghẹ ovbi Ẹdo hia, rẹn vbe nọ adazẹ ne ọ sẹ obọ uwa ẹre, ne ọ ye okhuo eva ya yin, adazẹ ne ọ silo imu ẹre ye France, ye Spain. Na la na tie ẹre na ugie silo ẹre, rhunmwuda because vbe ọ sunu wẹ, ọghe ọmwa ro tie Eric Cannibal. Ọmwa i te a ma wa ẹre ne ọ ye obọ ẹre ẹsan. Levba sẹ evba, ovbi ẹvbo a rrie, ovbi ẹvbo da. Rhunmwuda wẹ, emwi ne ọ sunu that recently is going to be on Unua, it's on Unua reason. You understand? I know my drink. I want you. Ivbi Ẹdo a dododo. Social media ni ma ye na. Ma ya rrie emwa wa. Ma ya dọlọ emwa wa yi. Ma vbe ya ru iyobọ ne emwa. Ivbi bun ne ọ ru social media na. All depends ne u ya de ye uwẹ. Social media na ti rrie wa wa. Ọ ti vbe dọlọ wa yi. Ọ ti vbe ya wẹ use, ọ ti vbe si wẹ kọtọ. Ne ọ vbe use nẹ, social media na ọ si wẹ kọtọ. Ọ vbe na mẹ ne uwẹ na tie osusu ma ye nọ. A gha miẹn ya wẹ ẹfe. Oghọghọ ne ọ ya gha miẹn ya wẹ ẹfe ye uvan. E Vivian Kẹkẹbẹ ne ọ ye Vivian rrie ovan. Kẹkẹbẹ ne ọ ye Vivian rrie ovan vbe iwinna ukpo. Ọ ghi tie egbe irẹn wẹ Vivian. Tota nọ a da họ. Da guọmọ guan ta ẹbọ gbe. Ọ wa ti mu otọ na ta. Ẹmwẹ ikpẹdẹ ra uzọ na kparo ma ẹkpẹgbe na nian. Wa do ghẹ ọtẹn mwẹ na ghẹ a gha miẹn ya ru ẹfe. Ọ wa ma mwa kporo vbe ugbo. Vbene ọ ghi ya ru video, uwu ebiebi ra ore, ọ na ru video. Ọ rhie ma wa adazẹ ọmwa esiesi, adazẹ ne ẹko wa evọn, adazẹ ne u ma gba na, ọ ye rre mama, madam khuẹ yo ene. U understand now? Because I cannot imagine okpia ne ọ ya ye egbe ọma egbe tattoo ye egbe, ne ọ ya ye egbe ọma egbenegbenẹ ye egbe, wa te ne irẹn khin. Eba irẹn khian mose ma okhuo ne irẹn biẹ ne ọ rhie ye owa ra, eba irẹn khian mose ma ivbi aleke ne ọ ghi rre ẹkpẹti ughe ra, ne ọ ghi rre ẹkpẹti ughe. Rhunmwuda ghẹ, okhuo a gbẹn tattoo ye ẹwẹn ọ ke ẹwẹn otọ. Okhuo a gbẹn tattoo ye onisan, ọ ye Louis. Ọna, okhuo a te ẹkpo ye a yi. Okhuo ọdafẹn wa gbe tomoto, ọ mu emwi ma hẹ. Vbe ẹdẹ na da họ. Ọkpadu ghi nọ wẹ nian wẹ, erha ima, ọtẹn ima, adazẹ ọmwa esiesi. U ma gba ne uwẹ, Ajẹbọ mwẹ ghe ne ọ sẹ mwẹ. U ma gba ẹre o, u ma gba ẹre o, ovbi iye. Vbene u ma gba ne uwẹ, erriọ vbe gba ne I gie owa ruẹ, wa Ajẹbọ. U ma gba ẹre o, u ma gba ẹre o, ovbi iye. Wa gha video nẹ. Nene ta na, wa gha video na. Wa trust ẹre rere. A gha mẹ ya wẹ ẹfe. Avbe ẹbọ, ẹ i te do saga ẹre. I de do gu ẹre guan zẹ vbe ọtẹn ne ọ mu ọghẹ ne ọ ma. Yes, mẹ nọ. I mwẹ ya khin. He is the king of media. They are all my children, and they remain my children. And that's the reason why. Iran ma na rhie emwi isi ya tian iran. I vbe fian iran, iran vbe isi ya tian iran. Sokpan ọkpa nọ. Ọtẹn gha Ajẹbọ. Adazẹ ọmwa esiesi. Adazẹ ne ọ sẹ obọ uwa ẹre. Ọghe ne uwẹ i na khian uwu, ne uwẹ i na khian wẹ talọ na, my brother, Panama you dey yo. The problem na rre gie uwẹ. U vbe gie ima rẹn. Osanobua ne ọ gie ima rẹn gie ọdọ, ne ọ gie ima rẹn wan. Ne ima vbe ya dọlọ owa ima yi, ẹ na ya rrie owa. Rhunmwuda wẹ, o social media ne uwẹ ye na, ọvbokhan vbe ru wẹ, iwẹ wẹ zi bun ne ọ rre uwu social media na. A na miẹn ọghe na de ye owa, ma vbe rhie ẹre. Yes. Ya na sẹ na gu Vivian guan. Ọ gha da yọ Vivian. Vivian, ikpian ẹbọ ọkpa ma vbe uwu ẹse. Ọ gha gba vbe isẹn. Ikpian ẹbọ ọkpa ne ọ gheghe na, ẹ ma vbe thank you. And a warning vbe nọ. But when you make it five, it's not a curse. Now start to shake it, barawo. Understand me now? Ya le wa na gu ẹre guan. Do wa order fọn, wa na rẹn mu ẹre, rhunmwuda owa ọdọ mwẹ a bọ wẹ zọ yi. Ẹ nọ ya khuẹ ya da. Rhunmwuda e video nẹ, adazọ mwa esi esi ghi ru na. Ikpẹdẹ eva rre ra, uzọla kpa rre ra, ọ ma i de uvie. Oke a rre kẹ na rre evbare, a ru video. Ẹ okpia kho fa owa. Epa, u na rre problem with ọvbokhan. De ne ọ gu ẹre ta ẹkpẹti ughe nọ, mu ẹre ẹkpẹti ughe. Ne ivbi agbọn ni rhie ughe, ivbi agbọn ne ọ mu wẹ ne ọ ma, ne iran gu ẹre guan yọ. Wa rhunmwuda ẹre, ya rhunmwuda ẹre, de wa na gu ẹre guan na, my brother. Erha uvbi a rre problem vbe social media na. A na miẹn ghi Thomas Douglas. Sister nọ rre Denmark, ne ọ wẹ ko bẹtẹbẹtẹ rre Denmark, rre bẹtẹbẹtẹ one of Denmark. Ọ na gbe oghian rrie uwu ebiebi. U ma fẹ guan ladian, vbe imẹ ne u mẹ wẹn na vbe do lu unu kan ẹn. A do miẹn ọghe ne ọ do vẹ. Wa na ye si le gbe yo, agbolakpa. Ọtẹn gha jẹ ẹbọ, ẹ ma miẹn ghe ima de ya sẹ ghe ni beghe, rhunmwuda wẹ a miẹn ọmọ ne miẹn be ni ku, ne wa be ni ku. U i guan ladian. Ọmọ na gie, ọ ma sẹ na viẹ. You understand me now? Because I dey feel your pains. I dey see your video. I dey feel your body language. Ọ ma ghi de uvie, my brother. Think twice. You understand me now? Let us say, my brother. E Vivian, wẹ tobọ uwẹ, wẹ rẹn egbe olighi, vbe oyanghan, ne uwẹ okpia na la ma ikpẹgbe na. Aboluwa eva egbe a woto woto vbe media. Ya lẹ vbe sẹ evba, uwẹ vbe gu ẹre rapper. A talọ vbene u ru ẹsẹ. Dọnọ dọba meji vbe owa. U miẹn yi. A ku uwu eghian. U ku ugbo ya olighi vbe oyanghan. Erha mwẹ King Star, Saga King Star, ọ khuẹgbe. Ma carry, ma isi wan wẹ ne sin. Isi wan wẹ, wan ne, ne ya wẹ ọ wẹ ẹse lu. Yes na. Rhunmwuda ọmọ a gbe ughe, ọ ye a sẹ ibiọ re. Sẹ ya gbe star, ma ya vẹ fẹ ne social media na. It's time for us to let you know. It's time for you to be recognized on this media. By me particularly, Baba with the smile, the king of media. As far as you are Saga King Star, who is Saga Star? A king on your star, Billy Saga. That's the reason why ena usera gbe na ya sin wan. Mẹ ye wọn ya sin wan, ọ ma si, ẹ mẹ ya sin wan, ọ nọ ẹ gbe, ẹ mẹ ya sin wan. And I see you to be one. Wa, ọ wẹ ni kpi wan ni, ku mẹ kpẹ nu na, brother. You deserve it. Ku mẹ kpẹ, wa kpẹ ni wa, ku mẹ kpi wan na lẹgẹ. Ọmọ ni wa kpẹ, ọmọ ni wa kpẹ wan. Na da your house, I got to start. Go watch her.